Alright guys, sekarang kita lagi ada di Gor Kertajaya, markasnya BTN CLS Knights Indonesia. Bareng sama Ardo, men. Jadi kita akan nonton pertandingan antara BTN CLS Knights Indonesia melawan Formosa Dreamers dari Taiwan ya. Doain CLS bakal menang ya. Pasti langsung aja kita masuk ke dalam ya. Siapa tahu ntar kita bisa ngobrol-ngobrol sama beberapa pemain-pemain di sana. Alright, let's go guys. Go. Alright guys, sekarang kita udah ada di dalam markas CLS Knights Indonesia dan ada di samping kita ini adalah pemain pujaannya Knights Society with Brandon Jawaro. What's up, Brandon? What's going on? How you guys doing? So Brandon, what are you like getting ready for tonight's game, shooting around? Yes, came a little bit early to get some shots up to get prepared for tonight's game against Formosa Dreamers. So what is actually the difference between the first team and this team? I feel like, we have a good playmaker, Doug. We have like a true point guard. We didn't really have a true point guard in the beginning of the season. So now the shooters and everyone can play their role. And yeah. Last game, 22 3-pointers is the ABL record. How about tonight's game? Is it going to be the same play, the same strategy from the two previous game, or we have different apps? Yes, pretty much. Yeah, pretty much just follow coach's game plan and just keep playing together. And always our main focus is to be defensive minded first. So hopefully that goes well. All right, last question. Last game against the Formosa Dreamers, we lost. Yes. So what did you guys learn about that game? Mainly is our defense and second chance points is as far as rebounding. So we need to really buckle down on defense and guarding our man and rebounding when shots are missed and not getting them second chance points. Because we are getting punished from inside and both on the outside too, right? Yes, so we have to guard the three-point line well because at number 6, I guess he hit like 2 back-to-back threes against Alab and he won by a buzzer beater. So main focus is to guard the three-point line and box out and don't give them second chance points. All right, thank you very much, Brandon. Thank you. Kalau kalian tahu ada musik-musik di Gor Kertajaya, ini dia bukan. MC dan DJ-nya Kokoyo. MP3, bukan MC. DJ MP3, bukan men, gila dia bawa alat-alat lengkap. Gimana prediksinya sore hari ini? Pertemuan terakhir kita kalah ya? Betul. Cuman kalau tadi sempat ngobrol-ngobrol sama Doug Herring, itu katanya pertemuan pertama kita masih uji coba dulu, kan dia baru pertama mendarat tuh. Cuman kalau kali ini kok kayaknya good match up nih ya. Bisa jadi, tapi kita punya kelemahan di mana ada hujan yang kadang-kadang bisa membuat lapangan jadi agak ngembun dan itu bisa menjadi kunci buat kita, bisa jadi bumerang buat kita. Ini tinggal siapa yang bisa memanfaatkan ya. Bener. Karena Gor ini kalau hujan kan ikut licin soalnya. Betul, karena luapan dari kolam renang Poni masuk ke sini. Gitu. Dan ini ada tips untuk kalian para professional player nih, buat Brandon Jawato, buat Maxi Esio, ini ada tips dari Kokoyo. Konon katanya dengan sepatu produksi Indonesia atau produksi lokal, bawahnya itu justru lebih bagus untuk menghadapi kelicinan daripada sepatu merek luar negeri. Ini yang aneh. Kalau pakai Nike, Adidas, Duran, Kobe, apa segala licin ya? Coba kita pakai sepatu Cina merek Warrior. Wah itu berat. Licin nggak berat tau. Iya. Atau ada produk baru kan?
Aza 5, Aza 5, boleh. Aza 5, Aza 6 boleh ya Bisa. dicoba. Aha. Tuh, katanya nggak licin kalau katanya Betul, Yus jadi gitu. saya udah nyoba soalnya kan, saya kan punya Aza 5. Sempat saya coba, ternyata nggak ada masalah dengan Aza 5. Oke, Aza 5 tidak licin, Yes. keset, Ya. rapet. Endorse saya Pak Asrul. Saya juga mau Azrul, Aza 5. Alright, thank you yo. Sama-sama. Ayo, langsung play game. Alright guys, sekarang kita lagi ada di pre-game-nya CLS Knights lawan Formosa Dreamers. Ini adalah dua pemain favorit saya di CLS Knights. Belakang ada Maxi habis makan Indomie guys. Gila, ternyata dia sukanya Indomie man. Sama Doug Herring Jr. Doug, last game was amazing man. You scored like, you delivered 19 assists. So for tonight's game, is there any difference approach against the Formosa Dreamers? Did you learn tape about them or not? Yeah, we watched film on them. I watched them film on my own, but we played them already one time, so we kind of know what they like to do. We just got to keep the same spacing, keep the same pace of play, knock down the same shots. All right, so that's from Doug Herring, who delivered 19 assists last game. So for you, Maxi, so eating Indomie goreng, is it of your favorite food so far in Indonesia or what? Yes, indeed. Indomie man, Indomie seleraku ternyata juga seleranya Maxi juga ya. So Maxi, for tonight's game, is there any different approach between last game that you met him? Not a big difference, like Doug said, just spacing the floor and being disciplined in that fashion, and on defense, continuing to talk and bring the defense we brought last game, I think. Artino is having a good game against us last meeting. Right. So tonight, is it going to be a problem or? I don't think it'll be a problem. That was our first game, Doug and Daryl's first game playing. In my opinion, we've only got better since then and learned each other's habits and gained chemistry from these last two games. All right, good luck, bro. I don't want to bother you much longer. So that. Sebelum pertandingan mulai, kita ngobrol sama teman-teman dari IDN Hoops. Ini ada Nico, WhatsApp Nico. Ini siapa? Calvin juga dari IDN Hoops. Oh, ini kita sama teman-teman IDN Hoops ngobrolin tentang BTN CLS Knights. Posisi kita ke-8 nih ya. Iya. Menurut kalian kita ada peluang untuk dapat posisi lebih bagus lagi nggak untuk di playoff? Jelas bisa sih, karena masih perjalanan masih panjang. Kalau nggak salah masih ada sekitar 15 game sama game ini. Terus di atas kita juga masih ada Dragons, Ya, Westport Malaysia Dragons. Westport Malaysia Dragons yang mereka di atas memang, tapi main baru 7 game. Baru 7 game. Oke, jadi ini ada kesempatan kita untuk bisa lebih baik lagi posisinya. jelas. Nah, kalau menurut kalian nih, dua pemain impor Doug Herring, terus Daryl Watkins, gimana kalau dibandingkan kualitasnya sama yang kemarin? Ya kalau dibandingkan yang kemarin menurutku sih upgrade ya, upgrade. Jadi kita lihat dari kemarin di game waktu lawan Mako Blackbears dan nunjukin si Doug Herring 19 assist, ya 19 assist, ya of course that's an upgrade. Itu upgrade pasti ya. Nah, oke, prediksi deh kalau buat Nico gimana nih? Berapa nih malam hari ini? Ya bisa lah margin 15 sampai 20 poin. Bisa. Lu tau nggak kenapa? Soalnya William Artino nggak main. Nggak main. Jadi hopefully kita udah menang ya. Menang dong. 15 poin guys. Kalau sampai kita menangnya 5 poin, kalian push up ya. Oke, siap. Oke, Siap.
mau tip off. Cuman mungkin banyak di antara kalian para CLS Knights Society yang penasaran nih, mana Febri kok pada nggak main ya? Padahal beberapa pertandingan sempat dapat minute play yang banyak tapi nggak main. Langsung aja tanya sama orangnya sendiri nih, kenapa lu nggak main, men? Iya, pas waktu lawan Taiwan kayak seperti ini juga, saya kena benturan sedikit di paha sama pemainnya Formosa sampai sekarang, jadi masih belum bisa bermain. Ternyata dia kedengkul pemain import, men. Itu bedanya gimana? Kedengkul pemain import sama pemain lokal beda nggak? Beda banget tulangnya, beda banget rasanya. Cuman recovery-nya kayaknya sekarang udah better ya? Udah jauh lebih baik sih. Oke, jadi kapan kita bisa lihat kamu lagi di lapangan? Ya, Kapan? maunya secepatnya next game-nya bisa main, bisa ngasih showtime buat CLS Knights dan Fest di Surabaya dan Indonesia terutama ya. Alright. Kalau gitu hari ini kunci kemenangan CLS Knights atas Formosa Dreamers nih apa nih yang harus mereka bikin? Yang pasti sih solid dalam defense dulu. Kalau kita defense baik, offense kita pasti akan baik juga, kayak gitu aja sih. Alright, itu dia. Good defense, better offense. Yeah. Alright, thank you, man. Thank you. Speedy recovery, man. Thank you. Let's go. Let's go. All teams, go. Let's go. Tapi dari quarter 3 kayaknya dari Formosa Dreamers sudah gila. Teman-teman dari CLS Knights benar-benar on fire. Woi guys, ini kita barengan sama supporter yang paling berisik. Iya, berisik. Paling berisik. Namanya adalah Jason Matthew Wong Welong dari CLS Knights Society. Iya. Bro, gimana menang? Komentar lu gimana, Ben? Oh, cakep. Permainan hari ini gila, memecah rekor lagi kita. Kalau pemain favoritmu siapa? Wong Welong. Hey man, we win man. Masih wangi. We don't need to do push-ups. MVP menurutmu pertandingan ini siapa? Kayaknya ngitungnya 3 quarter aja deh. Who's your MVP for this game? It was garbage time. But the game for me was definitely my man Herring. Yep, Doug Herring. He's the MVP for me. Nico? Herring. Herring, man. Points and I don't know how many assists. 11. 11 assists. Double. 40% from 3. 4 steals. 4 steals, bro. Defense wins the game. Woo! Alright guys, kita udah selesai nontonnya. Gila, suara sudah hampir habis ya. Sepanjang pertandingan teriak-teriak muluk untuk mendukung CLS Knights, BTN CLS Knights Indonesia. Good game, good win. Sekali lagi 3 poinnya masih wangi, tapi ingat, kunci kemenangan mereka bukan dari 3 poinnya saja, tapi dari defense. Tadi kan juga sempat lihat beberapa interview saya bersama dengan beberapa pemain-pemain, itu bilang kunci dari kemenangannya adalah defense. Good defense mean better offense, ya. Kalau kalian suka sama kontennya, jangan lupa untuk di-subscribe guys, Disket Diskusi Basket. Yang pastinya kita akan mencoba untuk membawakan konten-konten banyak mengenai CLS Knights, mumpung saya bisa masuk nyelipit-nyelipit masuk ke dalam. Kalau kalian ada pertanyaan-pertanyaan untuk pemain tertentu, boleh titip pertanyaan langsung leave komen di bawah. Tapi jangan lupa sebelumnya wajib untuk subscribe dan jangan lupa untuk ditekan bell notifikasinya untuk mendapatkan update terbaru dari video-video di channel Disket Diskusi Basket. So thank you for watching guys. See you on the next video.